Lah salamaik gurau. Duo pasan. Partamo dari si Ed, saketek pasan dulu ka bakeh tu kanai lapiak di malam kini. Kalau model kok ka agiah lagu tu di malam kini tu kanai lapiak yo. Kok dimatian lampu nan diadok ko banyak. Barikuik dari Bujang Sarumuak sarato Dana Ado, dipapancangkan lagu nan iko tadi, antaro bana sabuihnyo lagu bakatak nan iko di malam kini. Tarimo kasih. Dari Azina, saketek pasan dulu ka bakeh bulek. Nah, pandai ka bulek, ya. Ang yang sabana nak kamapian bana, ya, bulek. Indak sapikirnyo lah pacah-pacahan tu, loteng mah buka lo. Dek kanai bas musik ang tu. Kita tene ang style lo. Nah, lanjut. Dari Azina. Baleh kan, tahu bunyi. Nah, jadi lah. Sadang dari Arjuna, saketek pasan dulu ka bakeh mangku, mangku, jadi tadi sabacak cako mangku, kadang pokok mangku nampak dek nyo. Kalau mangku nan talatak di siko mangku, sakik ari-ari di siko, kira kayak silai. Langik kanai paruik. Nah, kalau angek-angek dari mangku, saketek pasan dulu di malam kini. Pandangatan nan sabanta ko, pamahati, penyuluh dunia. Babaliaklah Uda Pia sabanta ko baliak. Bah, sabab dari tu, pandangatan Uda aku sabanta ko, babaliak umua rasonyo 25 baliak, ya. Bacondok jangguik nan putiah ko, ya. Nan pambawa ko lah, Uda, anu bisa dibuka, ya, Mangku? Alun. Alun lah, ya. Hah? Lah, tadi lah, Mangku, pesan ciko. Diangekan sota. Nan pandang apo buat mangku, ya, ya. Aja lamo-lamo nan talatak di nan mangku, sakik ari ko, ya, kira ya, pilih. Ari, ya, ari. Ado apo kabar ni, Mak? Diangekan sota. Abang Ram. Abang Iram lah, Abang. Dari Abang Ramle, saketek pasan dulu ka bakeh Arjuna, Arjuna. Tunggu manantian pantak katuban baru kalua aja. Ah, kini tu sadang bukak-bukak tigo baru. Nah, kalau bukak ko lah tu. Kalua nyo. Bukak lagi. Katonyo si Uleh. Ah, tujuah bukaknyo mah. Tigo bukaknyo tu. Tingga ampek lai. Mamangko sini lah. Lanjut. Hari-hari kan tak apa. Kalau hatiku sedang rindu, ada siapa ku mengadu? Kalau hati berkenang malu, berilah air mataku. malam kini, Daet, ya. Sahabat Sarindu, sangka baru tajarang, lalu bangun untuang, baroso untuang, ya. Mantun lah caliak, ya. Tadi, 2000 mah kamuko lah, tidak tadi dah barang. Berikut sabananyo ndak baa lah ka mangatokan di malam kini ko Mak Arjuna, ya. Kalau ndak lo, lah Yanti duduak di ateh pentas ko di malam kini, yang baranyo sajo dilawan ambo yang di tangah ko, Mak. Gurau. Laki tu. Berikut dari Arjuna, tu, masalahnyo Yanti, Daet, ya. Sia iko ko? Bini Daet ko. Yanti ko, ko mangku ko, bakaro. Alah, sedo lah, sedo. Yang di bawah mati atau kagai? Oh, indak biaso bagurau Yanti merdeka, ya. Tapi kalau lain namo, adiak goyang, nanti pentas ko goyang lah, dari sawer ko. Ya. Woi. Ampek pasang. Ampek calo dipasang, Wan. Pandai, Pi. Ndak pandai, ndak nampak, ndak bang kutu, orang pandai, ndak.